Hamlet, Shakespeare. Je suis mort, Horatio. Ô reine infortunée, adieu. Et vous qui pâlissez ce coup du sort, spectateur silencieux de cette scène, si j'avais le temps, oh, je pourrais vous dire, peu importe. Je meurs, Horatio. Toi qui vis, justifie-moi et explique ma cause à ceux qui douteront. N'espérez pas cela. Je suis moins un Danois qu'un antique Romain. Il reste un peu de ce vin. Si tu es un homme, donne-moi cette coupe. Donne par le ciel. Oh, par Dieu, Horatio, quel nom terni me survivrait si rien n'était connu. Si jamais j'ai une place dans ton cœur, prive-toi un moment des joies du ciel et respire un regret dans cet âpre monde pour dire ce que je fus. Je meurs, Horatio. La force du poison l'emporte sur ma vie. Je ne puis vivre assez pour rien savoir, mais je prédis que Fortinbras sera élu. Et je lui donne la voix qui meurt. Dis-lui cela. Il ne restait silence. Il ne restait silence. Un noble cœur se rompt. Bonne nuit, cher prince. Que les chants des anges te portent à ton suprême repos. Cette curée proclame le carnage. Ô orgueilleuse mort, quel festin se prépare dans ton antre éternel pour que tu aies ainsi frappé tant de princes d'un seul coup si sanglant. Puisqu'au moment même où ce sang fut versé, vous êtes arrivés. Ordonnez que ces corps soient hissés, à la vue de tous, sur une estrade. Et laissez-moi apprendre au monde ignorant comment ce drame a eu lieu. Oui, je puis tout vous dire, toute la vérité. Hâtons-nous de l'entendre, et appelons les plus nobles à la partager. Salut à votre seigneurie. Quel plaisir de vous voir, Horatio. Par le ciel, que faites-vous si loin d'Edenberg? Quelle affaire vous mène à Elseneur? Monseigneur, je suis venu aux obsèques de votre père. Ne te moque pas, je te prie, mon camarade. Dis plutôt que j'ai venu au mariage de ma mère. Il est vrai, Monseigneur, qu'il les a suivis de bien près. Économie, économie, Horatio. Les gâteaux du repas funèbre ont été servis froids au festin des noces. J'aurais mieux aimé rencontrer mon pire ennemi au ciel que de vivre un pareil jour. Mon père. Il me semble que je vois mon père. Où ça, Monseigneur? Avec les yeux de l'âme, Horatio. Monseigneur, je crois que je l'ai vu cette nuit. Vu? Qui? Le roi votre père, Monseigneur. Le roi mon père. 2 soirs de suite, une forme semblable à votre père est apparue, armée de toutes pièces et de pied en cap. J'ai pu reconnaître votre père. Ses mains ne sont pas plus semblables. Je monterai la garde cette nuit. Peut-être viendra-t-il, Je vous le garantis. s'il revêt l'apparence de mon noble père. Alors je lui parlerai, du l'enfer même s'ouvrir pour m'ordonner de me taire. Au revoir. Sur les remparts, entre 11h et minuit, je viendrai vous rejoindre. Que votre seigneurie accepte mes respects. Votre amitié plutôt, et comme vous la mienne. Au revoir. Le spectre de mon père en a un. C'est mauvais signe. Je soupçonne
soupçonne une félonie. Où me conduis-tu? Parle, je n'irai pas plus loin. Écoute-moi. Oui, je veux t'écouter. L'heure est presque venue où je dois retourner aux flammes sulfureuses, torturantes. Hélas, pauvre ombre. Ne me plains pas, mais attentivement. Écoute ce que je vais te révéler. Parle. Je suis prêt à entendre. Et à venger quand tu auras entendu. À venger? Je suis l'esprit de ton père, Condamné pour un temps à errer de jour. Tant que les noires fautes de ma vie ne seront pas consumées. écoute, écoute, écoute. Si jamais tu aimas ton tendre père, Oh Dieu! Venge son meurtre horrible et monstrueux. son meurtre, Un meurtre horrible, ainsi qu'est toujours le meurtre. Mais celui-ci, horrible, étrange, et monstrueux. Vite, instruis-moi. Et d'une aile aussi prompte que l'intuition ou la pensée d'amour. Je vole te venger. Écoute, Hamlet. On a dit que dormant dans mon verger, un serpent me piqua. Et tout le Danemark est ainsi abusé, grossièrement, par cette relation menteuse. Mais sache-le, Toi qui es jeune, qui es noble. sache-le. Le serpent dont le dard tua ton père porte aujourd'hui sa couronne. Oh mon âme prophétique, mon oncle! Oui, cette bête incestueuse, adultère, par ses ruses ensorcelées, ses cadeaux perfides. Oh, que pervers ils sont, cadeaux et ruses qui ont eu le pouvoir de séduire. À gagner à sa lubricité honteuse. Les désirs de ma reine, qui affectaient tant de vertus. médical. Il me semble sentir l'air du matin. Je serai bref, dormant dans mon verger, comme je le faisais chaque après-midi. Ton oncle vint, furtif, à cette heure calme, portant le suc maudit de l'ébénon. Le sucre maudit de l'ébénon. Et il versa par les porches de mes oreilles cette essence lépreuse dont l'effet glace et fige comme d'acides gouttes dans le lait le sang fluide des seins. Tel fut mon sort. C'est ainsi que j'ai perdu la vie, la couronne et ma reine. Oh, c'est horrible, horrible, trop horrible. Si l'on s'en parle, ne le supporte pas, ne souffre pas que la couche royale du Danemark soit un lit de luxure et d'inceste maudit. Mais de quelque façon que tu agisses,
mère. Ne souille pas ton âme. C'est l'affaire du ciel et des ronces qui logent dans son cœur. Adieu. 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 Ne m'oublie pas. Ô vous, toutes armées du ciel, ô terre, et quoi encore? Faut-il y joindre l'enfer? Infamie! Calme-toi. Calme-toi, mon cœur. Et vous, mes nerfs, d'un coup, ne vieillissez pas, mais tendez-vous pour me soutenir. Que je ne t'oublie pas. Non, pauvre spectre. Non, tant que la mémoire habitera ce globe détraqué. Que je ne t'oublie pas. Oui, par le ciel. Ô femmes pernicieuses, pernicieuses. Ô traîtres, traîtres, ô maudits traîtres souriants. Et maintenant, ma devise, elle sera: adieu, adieu, ne m'oublie pas. Je l'ai juré. Mais Ophélie, que se passe-t-il? Monseigneur, j'ai été si effrayée. Par quoi, au nom du ciel? Monseigneur, j'étais dans ma chambre en train de coudre, quand Monseigneur Hamlet, le pourpoint tout délacé, sans chapeau, les bas sans attache, boueux et tout empli sur les chevilles, pâle comme son linge, les genoux qui s'entrechoquaient, et la mine aussi pitoyable que si l'enfer l'eût rejeté pour dire ses horreurs. Le voilà qui se jette devant moi. Fou? Par amour pour toi? Je ne sais pas, Monseigneur, mais je le crains. Vite, allons trouver le roi. Voyons. Lui avez-vous parlé avec dureté récemment? Non, Monseigneur, mais selon vos ordres, j'ai repoussé ses lettres. Oh. J'ai refusé de le voir. Oh. Mais c'est cela qui l'a rendu fou, enfin! Allons vite chercher le roi. Il faut qu'il sache tout. Car cacher cet amour Causerait plus de peine. que de le révéler. Ne nous vaudra de haine. oui. Salut Rosencrantz. Et vous, Guildenstern, vous avez entendu parler de la métamorphose d'Hamlet? Quelle raison? Outre la mort d'un père, peuvent-elles le rendre ainsi étranger à lui-même? Je n'en ai pas d'idée. Et je vous prie, vous qui fûtes si tôt ses compagnons, de bien vouloir rester un peu de temps à notre cour. Découvrez, dans ce que le hasard permet de glaner, si quelque chose l'afflige que nous ne savons pas. Ayant compris,
nous pourrions le guérir. Monsieur, il a beaucoup parlé de vous. Il n'est pas sûr des autres hommes auxquels il s'est plus attaché. Si vous avez d'avoir la courtoisie et la bonne grâce de perdre auprès de nous un peu de temps, cette visite vous vaudra les remerciements que c'est trouver la reconnaissance d'un roi. Vos majestés ont un si haut pouvoir souverain sur nous qu'elles pourraient nous signifier leur volonté redoutable comme un ordre plutôt qu'une prière. Nous vous obéirons, et mettant à vos pieds notre libre allégeance, nous nous livrons de tout notre cœur à vos commandements. Merci, Rosenkrantz, et vous, Guildenstern. Merci, Guildenstern, et vous, noble Rosenkrantz, et je vous en supplie, allez tout de suite rendre visite à mon fils. Hélas, si changé. Que notre présence et nos soins lui soient agréables et salutaires. Oui, ainsi soit-il. Ainsi soit-il. Monseigneur, je crois bien que j'ai trouvé la cause des bizarreries d'Hamlet. Je crains que ce ne soit le plus probable. Son père mort, notre mariage trop rapide. Oh, votre noble fils est fou. Écoutez bien, j'ai une fille qui, par devoir d'obéissance, notez-le, m'a remis tout ceci. Méditez, concluez. À l'idole de mon homme, à la divine, à la bellissime Ophélie. Doute que les étoiles soient douteuses. Doute que le soleil se meuve. Doute de la vérité même. Dis-moi que je t'aime. Oh, chère Ophélie, je suis maladroit dans l'art des rimes. Je ne sais pas scander mes soupirs. Mais que je t'aime par-dessus tout. Oh, toi, qui vaut plus que tout. N'en doute pas. À jamais à toi. Madame très chère, tant que marche cette machine. Au revoir, Hamlet. Au revoir, Hamlet. Voilà ce que ma fille obéissante m'a montré. Mais quel accueil a-t-elle fait à son amour? Que pensez-vous de moi? Avant le premier mot de ma fille, voilà comment j'ai parlé. Monseigneur Hamlet est un prince, hors de ta sphère, c'est impossible, impossible. Et je lui ai prescrit qu'elle se ferme à ses requêtes. Et lui tomba dans cette folie qui, pour notre chagrin, l'égare aujourd'hui. Pensez-vous que ce soit cela? C'est possible, et même probable. Mais comment nous en assurer? Vous savez qu'il marche ici parfois pendant des heures dans le vestibule. C'est sa coutume en effet. Dans un de ces moments-là, je lâche sur lui ma fille. Et vous et moi, sous la tapisserie, nous observons la rencontre. Essayons cela. Mais voyez-le, qui vient en lisant tristement. Excusez-moi, je vous prie, excusez-moi. Et sur le champ, je vais l'accoster. Monseigneur vénéré, comment allez-vous? Je vais bien, merci. Me reconnaissez-vous, monseigneur? Parfaitement. Vous êtes un maquereau. Certainement, monseigneur. Alors, je voudrais que vous fussiez aussi honnête. Honnête, monseigneur? Parfaitement. Un honnête homme, au train où va le monde, on en trouve 1 sur 10 000. Oh, c'est bien vrai, monseigneur. Et si le soleil engendre des vers dans un chien crevé, laquelle charogne est bien libre d'être baisée. Vous avez une fille? Oui, monseigneur. Auquel n'aide pas au soleil. Concevoir est une bénédiction. Mais, mon ami, veillez à la façon dont votre fille peut concevoir. Qu'en dites-vous? Ma fille, toujours ma fille. Pourtant, il ne m'a pas reconnu d'abord. Il m'a pris pour un maquereau. Il est pris. Il est bien pris. Oh, oui, c'est vrai que dans ma jeunesse, j'ai aussi beaucoup souffert par amour. Presque autant. Et sans perdre de temps, je vais le laisser et préparer sa rencontre avec ma fille. Mon vénéré seigneur, je prends très humblement congé de vous. il n'y a rien que vous puissiez me prendre, monsieur, dont je ne sois plus habile de me défaire.
Sinon, de ma vie. Sinon de ma vie. Sinon de ma vie! Portez-vous bien, monseigneur. Détestable vieux imbécile! Vous cherchez monseigneur Annette? Il est ici. Ici. Je regarde l'esprit. Monseigneur vénéré. Monseigneur bien-aimé. Mes chers, mes excellences amis! Comment vas-tu, Guildenstern? Ah, Rosencrantz! Comment allez-vous, mes camarades? Comme de mes autres fils de la terre. Qu'avez-vous fait à la fortune, mes bons amis, pour qu'elle vous envoie ici, en prison? En prison, monseigneur? Le Danemark est une prison. Alors le monde est devenu. Que venez-vous faire à Elseneur? Vous rendre visite, il y en a d'autres, monseigneur. Ne vous a-t-on pas appelé? Oh, êtes-vous venu de vous-même, en visite spontanée? Allons, soyez francs. Allons, mais parlez! Que pourrions-nous vous dire, monseigneur? Eh, n'importe quoi, sauf la vérité. Vous avez venir. Cela se trahit sur votre visage. Ce roi et la reine vous ont fait venir, et je le sais. À quelle fin, monseigneur? C'est à vous de me l'apprendre. Dites-moi honnêtement et sans détour si l'on vous a fait venir. On nous a fait Je vais vous dire pourquoi. Ainsi, je préviendrai votre aveu. Et le secret que vous avez promis au roi et à la reine ne perdra pas une plume. J'ai depuis peu. Oh, pourquoi je n'en sais rien. Perdu toute ma gaieté. Abandonné mes habituels exercices. Et de ce fait, cet admirable édifice, la terre, me semble un promontoire stérile. L'homme n'a pas de charme pour moi. Non. Et la femme non plus. Bien que votre sourire semble insinuer le contraire. Il n'y a rien de tel dans ma pensée. Alors pourquoi avez-vous ri quand j'ai dit l'homme est sans charme pour moi? Mais je me trouve alors aucun infâme. Les comédiens vont faire carême ce jour. Mais ne vous êtes pas fait pour le Thomas. Et ils arrivent pour vous offrir leur service. Les comédiens! Monseigneur, les comédiens viennent d'arriver. Ah, taratata! Sur mon honneur, les meilleurs acteurs qui soient au monde. Comédie! Tragédie! Drame historique! Pastoral! Pastoral! Pastoral comique! Mes bons amis, vous jouerez pour nous ce soir. Oh mon vieil ami, écoutez-moi. Pouvez-vous jouer le meurtre de Gonzague? Oui, monseigneur. Et il serait possible d'y ajouter 12 ou 16 vers de ma façon qu'on y introduirait, Oh n'est-ce pas? oui, monseigneur. Très bien. Je vous retrouve ce soir. Mes amis, vous êtes les bienvenus à Elseneur. Oh, merci, monseigneur! Mon cher Seigneur. Mais oui, que Dieu vous garde. Me voici seule. Oh, je déballe mon cœur avec des mots comme ferait une fille. Mais quelle horreur! Reprends-toi mon esprit. Bon. J'ai entendu dire que des criminels furent au théâtre si fortement émus par l'art de la pièce qu'ils ont hurlé leurs méfaits sur le champ. Je vais faire jouer à ces acteurs une scène évoquant le meurtre de mon père. Le théâtre est un piège où je prendrai la conscience du roi.
La réflexion fait de nous des lâches. Allons, du calme. Voici la belle Ophélie. Nymphe, dans tes prières, souviens-toi de tous mes péchés. Mon cher Seigneur, comment va votre grâce après tant de jours? Oh, merci humblement. Bien. Mon Seigneur, j'ai de vous des souvenirs que depuis longtemps je devais vous rendre. Les voici. Moi? Non, non, je ne vous ai jamais rien donné. Mais si, mon Seigneur, vous le savez bien. Vous avez des mots d'un souffle si doux que ces choses me sont précieuses. Mais ces parfums perdus, reprenez-les. Pour les âmes nobles, les plus riches présents perdent de leur valeur lorsque celui qui donnait se montre cruel. Les voici, mon Seigneur. Êtes-vous vertueuse? Monseigneur, Êtes-vous belle? que votre Seigneurie veut-elle dire? Que si vous êtes vertueuse et que si vous êtes belle, votre vertu se devrait de mieux tenir à l'écart votre beauté. La beauté pourrait-elle avoir meilleure compagne que la vertu, Monseigneur? Oh certes oui, car le pouvoir de la beauté fera de la vertu une loi querelle, bien avant que la force de la vertu ne façonne à sa ressemblance la beauté. Ce fut un paradoxe autrefois, mais le temps en a fait la preuve. Je vous ai vraiment aimé. Il est vrai, Monseigneur, que vous me l'avez fait croire. Vous n'auriez pas dû me croire, je ne vous aimais pas. J'en fais de Va-t'en, couvent. Pourquoi procréer-tu des pécheurs? Je suis malhonnête ou à peu près, et pourtant je pourrais m'accuser de telles choses qu'il vaudrait mieux que ma mère ne m'eût pas conçue. Nous sommes de fiefs et coquins tous. Ne te fie au quart de l'eau. Et va au couvent! Où est votre père? À la maison, Monseigneur. Boucle la double tour. Il n'allait pas faire de sottises ailleurs que dans sa maison. Adieu. Ô cieux clément, secourez-le. Si tu te maries, je veux te donner pour dot cette peste. Que serais-tu aussi chaste que la glace, aussi pure que la neige, tu n'échapperas pas à la calomnie. Va au couvent, ou si tu tiens absolument au mariage, épouse un sot, car les sages savent trop bien quelle sorte de monstre vous faites d'eux. Au couvent, tortue, dépêche-toi. Ô puissance du ciel, secourez-le. J'ai aussi entendu parler, et bien trop, de vos barbouillages. Dieu vous a donné un visage, et vous vous en faites un autre. Vous vous trémoussez, vous vous trottinez, vous ésayez, vous donnez des surnoms aux êtres qu'a créé Dieu. Vous êtes impudiques sous une feinte candeur. Allez, c'est fini pour moi, tout cela qui m'a rendu fou. Qu'il n'y ait plus de mariage, voilà ce que je dis. Et ceux qui sont déjà mariés, mais qui vivent tous, sauf l'un d'eux. Et que les autres s'en tiennent à ce qu'ils sont. Au couvent, entends-tu? Hélas. Quelle âme noble, voici détruite. Oh, quel est mon malheur d'avoir vu et de voir maintenant ce que je vois. De l'amour. Ses pensées ne s'y portent pas. Et ce qu'il dit, bien qu'un peu décousu, n'est pas non plus de la folie. Je me suis résolu rapidement à ceci. Il ira en Angleterre, sans délai, réclamer nos tributs négligés. Qu'en pensez-vous? Certes, c'est excellent. Pourtant, je crois encore que la cause de ce chagrin et son début sont un amour dédaigné. Ophélie, eh bien, ne nous rapportez pas ce qu'a dit Monseigneur Hamlet et nous l'avons entendu. Monseigneur, agissez à votre gré, reléguez-le en tel lieu qu'il plaira dans votre sagesse. Oui, nous ferons ainsi. La folie à ce rang ne peut pas ne pas être surveillée.
Je vis d'ailleurs du temps. Comme le caméléon, je me garde d'espérance. Je n'entends rien à cette réponse, Hamlet. Ce sont là des paroles qui m'échappent. Comme elles m'ont échappé. Les comédiens, sont-ils prêts? Oui, monseigneur, ils attendent votre complétion. Mon cher Hamlet, viens t'asseoir en près de moi. Non, ma chère mère. Voici un élément. Oh, avez-vous remarqué ceci? Madame, puis-je m'étendre entre vos genoux? Non, monseigneur. Je voulais dire, ma tête sur vos genoux. Oui, monseigneur. Pensez-vous que j'avais l'idée de choses vilaines? Je ne pense rien, monseigneur. Rien. C'est une belle pensée. À mettre les jambes des pucelles. Quoi, monseigneur? Rien. Vous êtes gai, monseigneur. Gai? Moi? Oui, monseigneur. Oh, par Dieu, le roi des farceurs. Qu'a-t-on de mieux à faire que d'être gai? Voyez ma mère, comme elle a l'air joyeuse. Et pourtant, il n'y a pas 2 heures que mon père est mort. Mais non, monseigneur. Il y a 2 fois 2 mois. Y a-t-il si longtemps? Oh, cieux, mort il y a 2 mois, et pas encore oublié. Qui s'embrasse fort tendrement. Ah non! Qui s'embrasse fort tendrement. La reine s'agenouille et fait au roi force protestation. Puis, il appuie sa tête sur son épaule. Et là, il s'allonge sur un tertre couvert de fleurs. La reine, le voyant endormi, se retire. Je me retire. Paraît alors un personnage. Yo suis messieurs. Qui ôte au roi sa couronne, embrasse celle-ci et verse un poison dans l'oreille de l'honneur. Puis, il se retire. La reine revient. Je reviens. Et à l'affût du roi mort s'abandonne au désespoir. À nouveau suivi de 2 ou 3 figurants, apparaît l'empoisonneur. Il semble prendre part au deuil de la reine. L'empoisonneur courtise la reine en lui offrant des cadeaux. Tout d'abord, elle le repousse. Elle finit par accepter son amour. Ah ouais! Le roi se lève. Quoi? Effrayé par un tirablanc. Êtes-vous souffrant, monseigneur? Qu'on interrompe la pièce!
Partons! Partons, partons, partons! Hamlet dans sa folie a tué Polonius et l'a traîné loin de la chambre de sa mère. Débusquez-le, parlez-lui, emportez le corps à la chapelle. Hâtez-vous, je vous prie. Où est le cadavre, monseigneur? Où est ce cadavre? Où est caché Polonius? Le cadavre est auprès du roi. Mais le roi n'est pas avec le cadavre. Le roi est une chose de rien. Va-t'en en Angleterre, Hamlet. Va-t'en en Angleterre, Hamlet. Va-t'en en Angleterre, Hamlet. Je ne veux pas lui parler. Elle insiste. À vrai dire, elle a perdu la raison. Elle est dans un état qui fait pitié. Que veut-elle? Elle parle beaucoup de son père. Elle a appris, dit-elle, que le monde est méchant. Il faut lui parler. Elle pourrait répandre de dangereuses pensées dans les esprits malveillants. Qu'elle entre. Votre amour est très fidèle. À quoi le reconnaît-on? À son chapeau de coquille, ses sandales et son bourdon. Hélas, douce Ophélie, à quoi rime cette chanson? Vous dites? Écoutez-moi, s'il vous plaît! Il est mort, madame, il est mort. Il est mort, il est enterré. À sa tête et l'herbe fraîche. Une pierre est à ses pieds. Voyons, voyons, Ophélie. Son linceul est comme neige. Hélas, voyez cela, monseigneur. Des montagnes semées de fleurs, mais on manquait à sa tombe des larmes de vraie douleur. Comment allez-vous, gracieuse dame? Très bien, que Dieu vous le rende. On dit que la chouette était fille de boulanger. Seigneur, nous savons ce que nous sommes, mais ce que nous deviendrons, qui le sait? Que Dieu soit à votre table. Elle pense à son père. Oh non, souffle-moi, je vous prie. Et si l'on vous demande ce que ça veut dire, vous répondrez. C'est demain, la Saint-Valentin, pour être sa Valentine. Je suis venue, bien pucelle, tôt matin frapper à sa vitre. Il s'est levé, habillé, il m'ouvrit tout grand sa chambre. Une pucelle est entrée, qui jamais n'en est ressortie. Charmante Ophélie, Là pour de vrai, mais sans jurer. Je termine. Oh Jésus, Sainte Charité. Hélas, hélas, quelle honte! Les garçons me sont pris de guerre, mais pour les filles, c'est grand mécompte. Avant de me culbuter, vous m'épousiez, lui dit-elle. Et il répond, j'en jure, je l'aurais fait, mais pas après ça, ma belle. depuis quand est-elle comme cela? J'espère que tout ira bien. Il faut être patient, mais je ne puis m'empêcher de pleurer.
quand je pense qu'on l'a couché dans la terre froide. Mon frère va le savoir. Merci pour vos bons conseils. Allons, ma voiture! Bonsoir, mesdames. Bonsoir, charmante dame. Bonsoir. Bonsoir. Un malheur vient sur les talons d'un autre. Tant ils se suivent de près. Votre sœur s'est noyée, Laerte. Noyée? Où s'est-elle noyée? Tout auprès d'un ruisseau, un seul se penche, qui mire dans les eaux son feuillage gris. C'est là qu'elle est allée tresser des guirlandes de boutons d'or et d'orties, De marguerites et de longues fleurs pourpres que les hardis bergers nomment d'un mot plus libre. et que nos chastes vierges appelaient toi des morts. Et voulut-elle alors, aux branches inclinées, grimper pour accrocher sa couronne florale? Un des rameaux, perfide, se rompit, et Ophélie et ses trophées agrestes tombèrent là sous le plat. Sa robe s'étendit et d'abord la porta, telle une sirène. Tandis qu'elle chantait des bribes de vieux airs, inconsciente peut-être de sa détresse. Faite de naissance pour vivre ainsi. Mais que pouvait durer cet instant? Alourdi par tout ce qu'il buvait, Ses ses vêtements vêtements, prirent l'infortuné à sa musique. Et non vouée à une mort vengeuse. Hélas, elle est donc noyée. Noyée. noyé, noyé. Tu n'as eu que trop d'eau déjà, pauvre Ophélie. Je proscris donc mes larmes. Mais c'est la loi de notre humanité. La nature les veut. Peu m'importe l'âge. Avec ses pleurs, la femme en moi aura disparu. Mon Seigneur, adieu. Le feu de ma parole voudrait flamber, mais ces sottes larmes l'éteignent.